tuned, Kulturu TV. Un no mus neem den skowtu kwalijk te den man e paki un an, yere. A moro gevaarlijk sani san de ini wan atioso, na te yu abi wan gedemotiveerde verpleegkundige of wan gefrustreerde datra. Ma a siki lai. Èn den man san abi a siki, den man abi moni. Na voor de gek, a man e sdoro voor de gek. Yu mus luku soso frei a man e frei heri dei. Na wan vliegende president. Ma den laste verkrachting san mi e si dya ini a kondre, na soso kerkiman. Luku Kulturu TV tranga. Mi lobi kwalijk, want ala dei mi e luku a programma disi. Zodra a televisie mi e suku bos. Mi e opo en bun tranga, omdat mi e si san e psa. Ma meki den man teki wan voorbeeld na unu. Mi o taigi unu na man van het jaar. Kulturu TV, bribi den fei. Kulturu TV op locatie hier bij de heer Ryan, die altijd weer zijn mening geeft via a medium Kulturu TV. Ryan, fa waka, fa e psa, fa yu dei bigin tide? A dei bigin switi, yere, mi brada. Tot nu toe a dei go switi. Winsi fa a e tranga, ala dei un no kan e kon klagen nomo taki a sani e tranga, toch. Tru, tru, tru. Te wi e go baka tapu wan topic, yu sabi, yu ben wani taki about a topic fu Bravo, Ronnie Brunswijk, pe a man taki yere no, mi si leki wi abi fu drai anu para boto, wi o wroko tapu a sociaal beleid. Yu sabi toch, a man feni taki nownow de un mus go moro, gi moro aandacht gi den potiwan. Yu sabi, fa waka, fa yu si a pisi tori dati? Ya, we, a pisi tori dati ben de normaal kba. Altijd a man du. Dus a man no mus taki a man o drai anu. Of a man mus drai anu. Want altijd a man du toch. Efu un luku nownow de, efu un go tapu telefoon of pe yu o go, yu o si den sani san a man du gi bun furu sma, a no wan, a no tu, a no dri. Oké, den man leki mi dya noiti no feni wan yepi fu den man dati ete. Ma het hoeft niet tu. Yu sabi toch, kande wan dei mi kan kisi wan mankeri of wan tackle o de pe mi o lon doro. Ya, ma efu a gelegenheid no kon gi den man leki unu dya tu, dan un no man taki un de teleurgesteld of nee, den tra sma mus nyan, want yu abi sma san libi dan ondro moro du fu mi, mi no bun moro sma. Ma yu sabi, kande a trawan a no feni wan brede nyan fu a dei ete, ma mi nyan tu, dri brede. Yu ferstan? Dus a man du furu, dus nownow de san a man mus du, leki fa a man taki kba taki a man hori wan asi tere. Oké. A man hori wan asi tere? Ya, a man hori wan asi tere, a man taki. Dan na a man mus beweeg now fu a man sori a asi taki wan sani de na yu baka ete, want a no yu wawan de dya. Dan a man mus hari en fasi taki wan sani de na baka. Ma a mus luku bun. Want te yu hari wan asi na en tere, winsi na wan dagu, san o psa? A o skopu yu. A dagu o drai beti yu. Ma a asi o skopu yu. Dus yu taki yu hori a asi tere. Mi wani taki efu na now pas yu e si taki yu hori wan asi tere. Fu sensi di yu ben de dape. Wi e taigi a man Bravo taki meki a man drai anu moro, a man no, yu de ini a boto e pari kba, mi no sabi pe te yu de e pari e gwe. Ma yu e pari e gwe, yu mus bigin e luku du fu yu stapu now nanga yu boto. A man san de na yu fesi yu mus taigi. Want ala den Ya, kon kari den blakasma. Den blakasma. Kande bepaalde blakasma, yu sabi a no ala sma o lobi yu toch. Want a no ala sma lobi mi tu. Ma toch, te mi e begi, mi e kari Gado gi ala unu, winsi yu no lobi mi, yu mus de a libi. Dus dati na wan sani san yu mus sabi. Plus wan sani san yu mus sabi tu taki libisma no bun. Zodra yu si yu sabi a sani na ape, yu o meki en fara. Taki libisma no bun. Want fu unu verwachtte president san un ben kisi gi, a kondre ben kisi gi. Mi ben kisi gi, mi stem altijd gi ABOP. Yu sabi? Ma efu den man no e du en bun, mi e taigi den man openlijk live. Mi no sabi san e psa, a kondre dya, te yu o taki a tru. Luku den man leki den Sibrano, den Piqué. Yu sabi den gebeurtenis fu den man toch. Na skowtu. Ma den srefi skowtu san e kon na pe srefi e firi en moro mi dya. Ma pe den man ferstan ede soms te den man e kisi den opdracht. Efu yu go na skoro, yu leri taki yu wani tron wan skowtu. Of yu wani tron minister, yu wani tron rechter. Tide mi o gi wan tof tori, ala man mi e kon. Yu ben wani tron notaris. Ma dan te yu feni a notaris post, dan na dape yu e tai fraude. Te yu feni a rechter post, na dape yu e tai fraude. Te yu tron man skowtu, na dape yu e wani sutu ala man san yu si. Yu e kon fu pest a bevolking. Dus na fu dati ala un stuka gi na skoro. Un mma pai skoro gi unu fu go leri fu du bun gi san yu leri gi. Ma now a kon leki na ogri ala un e du. Ya toch. Toen ala sma ben fosi. Ala sma ben e ligeri. Ya, Brunswijk disi, dati, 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 dati. Skoro, a no go na skoro. Ma luku, a man no go na skoro, ma luku pe a man de now. San unu ben e taki toch, a man no go na skoro. Wel, den skorowan. Na furu den e furu ala a moni fu a kondre. Yu sabi, notaris de na en sei, ai seti fromu. Landmeter de na en sei, ai seti fromu. Yu abi skowtu e seti fromu. Disi e seti. Want tra dei mi yere wan hei hei man, mi no sabi efu na, kande a man na wan directeur, ben arki wan programa SRS. A man taki a tyari en frow go na datra. Pe a afspraak ben de 10 uur of half 11, half 11 denk ik. A man taki a sidon dape te leki half 12, na a man go, na a man aksi den sma taki fa waka. San na a model? Ne den sma taigi a man taki half 11 ben de afspraak yuru. Yu ferstan? Dus ala den tra sani, pe a man srefi si taki ala sani fu en beperk, a man taki a abi fu ligeri direct, direct a man kon aan de beurt. Yu sabi, dus yu leki a zuster san sidon baka a bali. Efu yu sabi taki na 11 yuru, half 11 na afspraak yuru. Te yu mus taigi a sma taki, ei, half 11, efu na tapu wan schrijven fu a datra, a mus sori openlijk. Èn na dati na den problema san e tyari a kondre na baka. Want no wan man no e poti duidelijk. Luku nownow san e psa ini den wenkri. Wi o kon baka na wan tra sei. Luku, ala den prijzen go na loktu. Omeni wan kilo sukru nownow a wenkri na 40 kolu. Omeni a ben de verleden week dape? 35 kolu. San e psa? A koers srefi schommel opo baka. Mi ben taigi yu taki wi e rij leki wan brom, toch? Yu e si den nyun brom san den man tyari kon ini a kondre, 81, 22. Yu mus luku te den boi e rij den driewieler, Mark X, yu e si fa a snelheid fu den bigi, toch? Efu yu ben holi a ten, a no fosi yu si, yu luku, yu daai luku taa man a baka disi. Taki o, wi e kaba soso. Den wan di yu ben yeepi. Ma now na ala un baakaman fu yu san ben bow tapu yu. A bow un ben bow, un e bow te enke now a e tapu ete. Meke yu si tide na a dei un kan e taki, eeye, Bravo, Bravo, un abi wan howpu. Ma yu mus oli fol go doo a ini san yu de, yu á mus luku wan sama. Yu taki en moi taki efu den man poti yu leki president, mi sabi en, mi á sabi fu bun furu sma. Taki efu nengre, te yu luku Afrika, suma yu e si na Hindustani, ma toch beleid no e go, ma wantu presi beleid e go bun stampu ini Afrika e pina, ma luku bepaalde kondre fu Afrika taki sani e waka smooth. Yu abi konnengre, na yu ede yu mus poti fi yu kan du yu wroko na behoren. Èn yu no mus kopo. Yu woord no mus wan de altijd yu woord. Efu yu na president, bijna a no yu e beslis. Yu mus don arki ala den minister san yu abi, nanga efu 10 directeur e kon, ala den advies fu den man yu mus teki, dan yu mus verzamel den, dan yu wroko luku taki, ei, ma minister A ben taigi mi taki dati na so wan. Dus misrefi yeye go go a tori fu a man yere, e kan di proberen. Ma efu yu wani teki a initiatief taki nomo nomo na du fu yu, omdat na yu na a daadkracht, dan luku pe wi e fadon go dipi. Dipi ini den olo, yu no si IAMGOLD seri gwe libi unu. Omdat a man sabi taki san a man diki libi gi un dya toch, na un no go, un fadon ini kba. Nownow wi nanga den Chinese mus luku fa un o du en. Dus na den sani dati un bigin. Den man no tapu olo gi un toch, we, yu de a bodem fu a olo, yu mus survive now fa yu e kon a loktu. Dus na wan voorbeeld mi e gi yere. A no taki na so a de letterlijk, ma dape yu mus bigin e luku en, a bigi olo, na yusrefi o fadon go ini. Want door yu tranga yesi meki a kon so tamara taki yu no man tron president moro, èn san yu reken o psa. A partij san yu de ini sei, na dati yu e broko. Dus leki fa president Chan no e gi yesi na a bevolking, nanga no wan man, na VHP a man e broko. Efu wan voorbeeld, Sranan abi 800 zoveel dusun inwoners san den man ben teri. Dan kande bijvoorbeeld, wan voorbeeld, wi o prati en de helft, wan 25% fu en na Afro. Yu sabi toch? Dan ala den wan 15% ben kon na yu. Ma den man no feni bun di den man kon na yu. San yu reken den man o du? Den man o drai gwe baka pe den man ben kmoto taki a betre un de dya, winsi fa wi nanga yu e moro gersi, dan wi e nyan a pina san yu e nyan. Efu na coalitie un sidon. We, luku, den sma fu Bouta, dan baka NDP omeni yari, ma den man, nownow de den man sidon 2 yari kba. Ma winsi san den man du, den man no dede toch, den man de ini a coalitie, ini a oppositie toch. Den man e nyan, ma na leki fa unu ben sidon, un denki baka te un o go sidon, na seisei yu o go de e luku a plei leki Barcelona nanga Madrid e plei. Ei, lai en, ei, a no e go bun. Na dati yu o go e bari tapu a tribunebank. Ma a no e kon voor, want san, un trawan di meki wan anu dya fu poti a wet san un wani tyari kon. Na dati e go voor. Èn na leti so e psa ini a bigi oso nownow, na san un taki, na dati e psa, ma dadelijk te a oloisi yuru drai komoto a 12 yuru pe a e go. Na 1 yuru. Dus te 1 yuru doro dadelijk gi unu. Nownow na 12 yuru un e go, na bijna yu kan taki na half 12 un e go. Want un sidon 2 yari, e gwe ini a 3 yari fu un kba. Dus na afu fu a termijn. Na now pas un wani drai anu fu pari boto. We, un lati, 2 yari pina nanga afu. Èn yu no man herstel en ini a 6 mun san e kon. Dati na noiti tapu a koers fu 30. Kande mi no abi ferstan, mi no go a bigi skoro yere. Ma fu a moni, mi sabi teri en bun yere, mi sabi reken bun. Dus a pisi dape, a koers san un abi nownow de, winsi na Yesus, winsi na Gado kon. Mi no mus taki Gado, want Gado e du wonder. Maar winsi san saka komoto a loktu kon, yu no man kisi en kon recht direct. Yu kan du san yu wani. Dan na sma yu o abi fu kiri fu teki den sma moni fu kon du wan sani. Ma yu no man du en tu. Dus na wan moi tori. Un meki muiti nanga unsrefi fosi a lati gi unu, want un lati kba. Un lati kba, half 12, na wan afu yuru libi ete fu un lon go a fesi. A periode fu un verkiezing, want dadelijk un de ini verkiezingscampagne. Yu no abi ten moro, na now pas un o si president Chan baka. Want nownow te a e psa nanga bigi sirene toch, a ben e psa nanga 40 wagi, bijna den man puru. Mi no sabi efu den man puru 38. A kon libi a man wagi nanga den tu of dri. Yu sabi toch? Dan dadelijk dan yu o si a o lon baka nanga bigi groep. Libi sei a e fidi te dati sei kon plei. Ai, ya, mensen. A sem botro flaka san ben de tapu Bouta ede. San un ben e taki, de tapu du fu yu tu. Dus no meki grap, den 5 yari san yu nyan ini a ksaba gron dya. Èn nen yu nyan ini den ksaba gron, dan yu no gi unu un ksaba fu un nyan tu. Dan na unu pranen. Denki san den slavenbaas no. No meki a sani dati drai kon, want a fasi fa ala regering fu Sranan vanaf moto di a kondre abra kon ini Sranan, de ini pina te leki now ete, mi kan taigi unu. Mi kan taigi unu, Sranan, Holland, winsi pe un de, winsi Amerika. Un sabi taki te un komoto a Holland fosi un doro Sranan, mi sabi toch. Want Kulturu TV sabi taki altijd un dape. Dus anyway, a sem sani san un e du dya, go luku san wantu tra man e du ini Amerika, of sortu wan fu den tra kondre. Nownow a sem probleem san de dya, go luku wantu unu srefi e klage ini wan programa nownow. Kande nownow yu no man si en, ma kande dadelijk te a post, dan yu vergelijk a yuru dya nanga du fu dati sei, dan yu o si taki, ei, werkelijk a boi dya no e lei, yon. Dus problema de anyway, ma a no du fu mi kondre moro bigi moro du fu ala den kondre san de ini grontapu. Ma un kan tron, un ben de a slechtste, un kan tron a eerste. Ma na fasi fa un o du en. Nownow mi bigin e bondru, ala man e wani opo partij. Sanede un no wani taki, ei, yere, vanaf tamara, ABOP, NPS, NDP, un o kon ini wan, un o go abi a partij so wan nen, klaar. Sanede un no wani du dati? Dan ABOP disi, dan NDP dati, dan NPS dati. Luku leki nownow de, san den man ben abi last, NPS ben abi wan sani last toch? Wan partijcongres. San den man wani du? San den man wani du dape? Nownow de, winsi den man gi unu omeni directeur, omeni ministerposten. Un e kon baka na a koers yere. Yu no ben dape dan a koers ben hei. A dan a koers hei, ne yu o lon go sidon. Ai, ik kan het regelen. Yu o go teki wan nen san. Denki bun, logisch, go nuchter yu ferstan even. Un nuchter un ferstan even, dan un denki bun san un wani du. Yu no ben abi posten, ne yu ben nyan en go doro so fara. Dan yu no abi fu lon go baka den posten toch. Yu kan tyari en waka doro leki fa yu de dya. Efu yu e kmoto, yu e kmoto. Tu opsi de. Efu yu e tan, yu e tan. Efu yu e kmoto, yu e kmoto. Ma no go suku tra sani tyari kon, want den posten san den man o gi yu, den man sabi tak' yu no man show a lai, a lai hebi gi yu tumsi, na ston yu mus tyari. A no saksi yere, na ston. Dus dati mi ben wani taigi den man fu NPS. Oké, yu denki tak', san yu denki dati NPS vallen terug in somen zetel? So, na wan bun tofu tori dape. Mi ben yongu, mi ben pikin, ma mi kon sabi president Venetiaan. Èn san yu e psa, kande a man no lobi fa mi o taki en yere. Ma a waarheid, excuus fu san mi o taigi a man. A waarheid, a man mus man accepteri en. Die man is dom geweest. Fu wan Afro. Hij is dom geweest. Ma a man na wan echte koniman. A man skoro bun, a man tranga ini economie, omeni sortu sani. Spari moni so, ma yere no, mi Gado. Sanede meki den overeenkomst fu Taiwan di ben wani kon meki wagi dya, gebruik bauxiet dya, a man no ben teken den? Eén. A raketbasis san den man ben wani tyari kon dyaso fu tyari moni kon gi Sranan, fu tide na a dei fu un no ben de so, sanede meki a man no ben teken en? Twee. Yu si omeni fowtu a man meki? Dus a man srefi meki du fu en fowtu tu. Tide na a dei un e bari fa a sani no, a man creëer tak' a moni ben sidon. Ma moro moni ben kan kon moro leki san a ben de. Moro moni ben kan de moro leki san a de dya. No wan sma no abi fu ben klage tide na a dei, winsi omeni fromu bo psa. Ma ala sma ben de stabiel. Ala sma bo de stabiel. Suralco ben de, Suralco gwe. Nownow de ini Sranan yu abi tu bedrijf nomo san yu kan taki san e hori a baka. IAMGOLD ben de, IAMGOLD seri, nownow yu abi Newmont. Dus Newmont wan pikin moni e kon ete, ma a 5% fu IAMGOLD. 5%, kon un de eerlijk. Kon un de eerlijk. Kon un de serieus. Na Venetiaan teken en tu toch. Ya toch, dus den fowtu san a man meki tu, a mus kon fu si fu taki tu. Bouterse regering kon, president Bouterse regering kon. Den man dati drai, den man bow tu broki, wan bigi bruya kon, bam, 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 a regering naki panya. Rum. A man kon baka toch. A man kon baka kon nanga a combinatie tu toch. Yere, dus den man kon furu man. Ronnie Brunswijk no tron president ete. No, a man doro vicepresident, a man kon omeni leisi. San mi mus taki, kande na a man ala sma mus poti den bribi. Ini a man ala sma mus poti den bribi. NPS drai a bewind omeni yari, san a man du? San NPS, wan nengre partij, du gi nengre ini Sranan? San a du? Meki a man taki san a man du. Voorheen NPS drai toch. San den man du ini den beleid dati? Neks den man no voer uit gi nengre taki nengre ben kan. Integendeel, ini den ten dati, mi no e wani taki, want te mi e taki a tru, bepaalde bevolking no o lobi mi. San den man du nanga Bruynzeel? Omdat den man ben abi percelen, den man ben abi wan idee tak' den houtmarkt fu unu o tan drai doro. Ma den man meki wan vergissing, den man go deal nanga den Tyaini, den man go deal nanga wetiman. Èn den Tyaini, den masin fu den man goedkoper. Winsi na wan blaka boi, winsi suma ben abi wan pikin sparmoni, yu e bai wan masin bigin e du wan udu wroko. San kon psa? A udu sector, a du kop. Planga sani den man. Yu mus luku ala den bigi Duisburgland toch. Dape yu ben abi omeni, dya srefi na Zwartenhovenbrugstraat toch. Yu ben abi dape tu toch. San psa nanga den presi dati? Omeni fu den e drai ete? San psa nanga Bruynzeel? Un luku Bruynzeel. Owei, san psa nanga Owei? San psa nanga den bus san lanti ben abi ben e onderhoud den route? San psa nanga den tori dati? Suma abi den bus nownow e rei ini a kondre? Èn a kondre no man bai bus poti fu hori a route leki fa den. A sani san mi e si den man e du dya. Boi, mi no wani taki yere. Ma efu Mi ben go na skoro fu don tapu a bangi tron president, dan un bo si efu Sranan no bo seti. No wan man no e kon diperi a beleid. Èn a beleid na wan strakke beleid, efu mi sabi taki yu e corrupt, efu A bo sroto kon miti Z, na A tot Z. Èn efu no wan man no durf du a sani dati noiti, Sranan noiti no e kon bun. Mi kan taigi unu, dati ben de a laste wan san mi ben abi gi unu ini a kulturu systeem. Want mi na wan man fu kulturu, mi no e bari obia, ma mi na kulturuman. Ya, mi e feti gi den swaki sma, den sma san no abi fu nyan. Mi no e luku guduman. Den sma san no abi fu nyan, yu abi omen sma. Yere, den man taki, den man e seti sani gi sociale zwakkeren. Suma na sociale zwakkeren? Suma na den? Mi e feni sociale zwakkeren na wan man san de gehandicapt, den man ati, efu mi abi en bun ini mi denki, yere. Wan den man taki a sociaal zwakkeren na sma san no e kon uit nanga den moni, yu sabi tok, man pikin salaris, ma gi yu, yu abi wan tra perceptie. Mi no e si den man dati leki sociale zwakkeren. Want yu man opo waka go wroko. A lesi yu no mus lesi. Yu sabi tok, sociale zwakkeren gi mi san mi e ferstan ini en. Efu den man ben de koniman moro mi, dan mi bo bigin e luku den sma san no man du beperking. Den man e kari en beperking, ma a no dati na beperking betekent, un sabi kba taki yu gebore nanga wan anu sani de so. Ma yu na sociale zwakkeren, want a isri san mi man opo nanga yu, nanga yu, nanga un sani na dya, den man dati no man opo en nanga wan anu. A man kan du bepaalde sani, a man kan tref. Dus den man dati un ben bigin e luku bun fosi. Dan un e kon na den man san e wroko. Den man dati yu no kan kari den man sociale zwakkeren. Dan a man e dyompo ini bus e go na wroko ala dei. Wan smokoman fu Sranan srefi, winsi fa a man e smoko cocaïne, mi kan taigi yu taki ala dei a man e smoko frei. Want a man e waka begi tok. Ma fa a waka nanga den man san de ini rolstoel, futu koti fu suiker, tra man, sensi a man gebore a man de ini a, den man dati yu mus bigin e seti kon bun. Dan mi e si taki yu e yepi sociale zwakkeren. Den wan dati na sociale zwakkeren gi mi, san mi feni. Mi kan poti mi moni. Te den kel e kon dya, den skowtu e kon dya, san a libi e tranga gi omeni fu den tu. San no man bai wan ipi fisi gi a taa man kon dya. Un e si den man, un sabi den man. Ma un no e kari man nen, want a no dati na a sani. Den man e kon teki fisi taki den man e tyari unu fisi go na tehuis. Un e begi unu leki skowtu brada, un denki bun. Yu e wroko gi overheid. Yu na wan wapendrager fu a kondre. Respeki mi taki mi e meki wan muiti kon tnapu seri fisi dya. Gi mi a eri fu dati, no kon taigi mi yu o kon teki mi fisi. Yu tnapu gi mi recht, efu mi de buiten a wet. Taki mi e du wan, den man e kari mi illegaal, ma mi de openlijk, want mi no e kibri, dan mi no de illegaal. Efu den Haitian san kmoto na Haiti kon mus nyan, den man e seri sei a pasi dape fesi a kambio. Dan fa waka nanga mi san e wroko yaren pe Sranan man wroko dya. Dan toch den man, overheid no man du neks gi unu. Na skowtu mus e kon teki un fisi fu tyari go gi, fa den e kari den presi dya, kindertehuis. We, mi fisi kan go na kindertehuis. Mi wani seni en go na kindertehuis. Ma a no skowtu mus kon teki en gi kindertehuis. Meki a kindertehuis srefi waka kon, dan un o si suma na a fisiman dya. Heri grontapu e luku mi tok, plus Kulturu TV mus de erbij fu unsrefi si taki, ai, mi man gi wan tehuis. Skowtu no mus kon teki mi sani fu gi tehuis. A no man overheid. Want overheid, omeni man de dape san e furu omeni miljoenen. Luku ini a tori fu, mi o taki openlijk now, kon tapu a tafra. Dan a man kan go na rechter gi mi tu. Mi no si a man furu, ma ala den tra man sroto tok. Ala, un sabi taki wan man ben de edeman fu, fa den e kari a man, Hoefdraad tok. Ala den tra man sroto, Hoefdraad lasi tok, ma wan man de openlijk dya e geniet fu omeni bigi moni tok. Un sabi taki den man bai omeni bun bigi gebouw, meki omeni gebouw tok. Un no sabi taki unu leki justitie no e si taki den man dati furu. Un no e si taki den man dati furu tu. Omeni man sroto tok. Ma man ben de loktu sei fu Hoefdraad tok. Dan a man dati no sabi neks ini a papa sani. Ma a no wan blaka wi, a no wan krusi wiri leki mi tok. Dan a deken fu a man bigi. Dati meki mi e taigi un taki, un mma seni un go na skoro, yu skowtuboi. Leki fa mi na wan burger fu a kondre. Denki baka di yu ben e go na skoro taki yu ben de wan burger. Yu kan de RBT, yu kan de suma yu wani, yu kan ogri ini yu wroko, want na yu wroko. Yu na tu leisi lanti, tu wan leisi lanti, tu leisi burger. Èn no meki grap, yu sabi taki Gado no e sribi. Fu wan man yu e de onder druk fu wan man fu kon na mi wan pikin man san yu sabi taki a man dya noiti mi si a man dya a bureau taki a man dya broko wan oso, a man dya na wan rover of san. Dan yu e si mi openlijk nanga mi fisi, dan toch Yu leki wan inspecteur sa go na skoro fu bekleed a functie san yu bekleed tide na a dei. E abi dek'ati fu taigi wan pikinman san e hosel, tak' yu o teki a fisi fu a man gi wan tehuis. Ma DC no wani gi mi wan vergunning. Mi wani werk mee nanga ala, te den man e kon den man e taigi un tak' a wet taki. Mi aksi wan fu den inspecteur tak' efu en na a wet, a man taigi mi tak' ik ben de wet. Ne mi taigi a man tak' a Bijbelschrift san den man skrifi tak' en na a wet, na sma skrifi en. Dan yu no man kon taigi mi tak' yu na a wet, want efu yu taigi mi tak' yu na a wet, tamara mi wani yu taigi dede tak' dede no mus kiri libisma moro. Dan mi e si tak' yu na a wet fu wan skowtu. Dan mi e respeki skowtu zodra mi e si skowtu. Ma efu yu taigi mi yu na a wet, dan yu no man taki nanga dede fu dede no kiri un moro. Want yu e kiri sma pikin nanga gon san den man gi yu toch. San yu e du nanga en, yu o kiri sma pikin toch. Dan yu no kan taigi mi tak' yu na a wet. Efu yu na a wet, noiti yu o sutu wan man kiri, winsi san a man du. Yu o proberi fu kisi a man. Want yu na a wet, yu e wroko fu a wet. Mi wani sabi san na yu problem meki yu du en. Ma di yu no man du dati, yu o sutu a man kiri, dan noiti no opo yu mofo tak' yu na a wet, want Gado na en na a wet. Efu yu taki a sani dati, mi dya yere san yu taigi, ma Gado sa yere. A bigi a Gado moro leki fa mi e firi en dya. Efu mi e firi en, dan fa a waka nanga Gado san yu no e si? Taigi mi, inspect. Dus, rekening, un respeki unsrefi. Un sabi tak' yu na skowtu, yu na wan man san un mus respeki, want te wan problem, mi mus lon kon na yu fu yu losi en op gi mi. Ma efu mi e kon nanga tin ati tak' a man ati, a man ati a fasi fa a man e kon tapu, a man e kon tapu un dya fu a fisi fu un san un e seri. Ma un sabi omeni man san e seri drugs. Èn mi sabi taki drugswereld, a nen san den man gi justitie. Toch? Den man no ben mus kari en justitie. Den man ben mus kari en corruptie. Den man kari en corrupt ini a Engels toch. San na corrupt? San na corrupt ini a, yu ferstan san mi wani taigi yu toch? Den man ben mus kari skowtu wroko corruptie. Want den man sabi a doti anu hanskun pai weri. Èn omeni fu den de ini san a tori no man kon. Mi e taigi un tide openlijk, want un go na skoro, un ben wani tron skowtu, un ben wani tron rechter, un ben wani tron afkati. Tamara un mag sroto mi, ma na a tru mi e taki. Un mma pai skoro gi unu toch, un ben de pikin boi, un kon bigi toch, un leri fu tron dati toch. Ma un e plei a wet, dan un e psa a wet. Want un e go mee nanga omeni flow toch. Un e go mee nanga omeni flow toch, na omeni skowtuman san wroko samen nanga fufuruman, kiri fufuruman toch. Te a tori de fleki toch. Na weri mi kon weri fu a systeem yere, mi e hosel yere. Un gi mi wan papira, kande mi no man go doro na a presi, ma un kon dan un taigi mi tak' ne fu waka go dape, yu papira dape, go seti en. Meki mi de frei, want mi no e seri drugs toch, mi man. Na fisi mi e seri, ala sma abi fisi fanowdu fu nyan. Wereldwijd, ala restaurant abi en fanowdu. Dan efu Sranan abi wan fisi san mi kan seri dya openlijk, fu un si tak' na dati na mi vak, un libi mi ini mi vak no. Want mi e big up regering, ala man, efu mi mus taigi wan sani, mi o taigi. Yu yere fa mi e taigi president openlijk den fout san a e meki. Mi taigi Venetiaan ook tu. Bouterse regering srefi fout. Bravo abi en fout pisi tu. Ala man abi, misrefi e meki fout tu, te doro fa mi e taki dya. Yu abi fout san mi o meki san na yu san e volg o si en. Yu sabi toch, dus un teki un fout, dan Sranan o go, ala sma man si en fout. Te yu leri go na skoro, no go plei yu hei moro a diploma fu yu, want na a diploma fu yu poti yu dape. Yu sabi toch, na san yu stuka gi, na fu dati yu kon. Dus na dati mi ben wani taigi den man fu a dei fu tide. Ya, kort en bondig, efu yu wani bari wantu sma, dan yu abi a okasi fu du en now de. Yu sabi tak' heri grontapu den man e si un. Èn te den man kon, un e miti omeni man dya. Amerika, Afrika e kon bari mi dya srefi, Haiti e kon, ala bevolking e kon na mi nownow de. Te mi taki mi lobi fa yu e taki, yu na wan man san e taki a right, èn yu mus tan taki a right doro. Ma un sabi tak' a kondre fu yu dya, omeni man san un si taki a right go na strafu, dan yu mus e be careful. Mi taki san na dati? San na be careful? A man taki yu mus luku bun nanga yusrefi, want a man kmoto tan Amerika kon na mi. So net wan man kmoto tan Holland, èn mi e big up ala den Hollander, yu sabi fa toch, want na den sma e kon miti mi, mi no sabi bun furu sma. So net wan man kon gi mi wan pikin lekti dya taki brada hori, want yu e feti go na tru. Oké, a man si en in. Dus big up heri Europa pasi, ala man san e luku, ala man san e join a programa Kulturu TV. Yu sabi toch, heri Sranan, heri Amerika, ala sei pe Srananman de san e ferstan. Winsi yu a no Srananman, toch un e gi yu en dya. Tya, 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 tya. Ai. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wan bari te ana, wi o go luku na Kulturu TV. San psa baka gen, bika na dape wan. Ya. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi de fu a strati srefi buntu. Un de benieuwd. San de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi de fu a strati srefi buntu. Suriname zo'n heerlijk land. Ma kon de pikin eerlijk wan. Wi si, ala sma e sari. Ala sma e bari. Ma efu un bondruku wawan, taki wi e sreka mama Sranan. Pe no wan sama no abi fu kwari, no abi fu sari. Yeah. Ben je Creool, Javans of Chinees? Is je idool Hindustans of Indisch? Dan bo taki on the right place. Different colors, one face. Go, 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 pe a lobi e gro. Pe wi e lafu, wan taigi e staka e go. Pe korupsi nanga lei teki blo. Yeah. Pe gehoor de gi a pina folo. Pe den skapu di e si dya no wolo. Pe te